Transbaïkalie. Les rendez-vous manqués d'amoureux, au creux d'une carrière de porphyre, la géhenne et la gigue démente des bateaux en feu, par une nuit de brume sur la mer du Nord, les géantes broussailles de ronces et les hautes couronnes de cimetières d'une usine bombardée ne pourraient donner qu'une faible idée de ce vide pailleté de brûlures, de ce volo et de cette dérive d'épaves comme les hautes eaux de l'Amazone, où mon esprit n'avait cessé de flotter après le départ au milieu d'énigmatiques monosyllabes, de celles que je ne savais plus nommer que par des noms de glaciers inaccessibles ou de quelques-unes de ces splendides rivières mongoles, aux roseaux chanteurs, aux tigres blancs et odorants, à la tendresse d'oasis inutiles, au milieu des cailloutis brûlés des steppes, ces rivières qui défilent si doucement devant le chant d'un oiseau perdu à la cime d'un roseau, comme posé après un retrait du déluge, sur un paysage balayé des dernières touches de l'homme. Noni, Keroulen, Selenga. Noni, c'est le nom que je lui donne dans ses consolations douces, ces grandes échappées de tendresse comme sous des voiles de couvent. C'est la douceur de cailloux de ses mains sèches, sa petite sueur d'enfant, légère comme une rosée après l'étreinte matinale. C'est la petite sœur des nuits innocentes, comme des lys, la petite fille des jeux sages, des oreillers blancs comme un matin frais de septembre. Keroulen, ce sont les orages rouges de ses muscles vaincus dans la fièvre. C'est sa bouche tordue de cette éclatante torsion sculpturale des poutrelles de fer après l'incendie, les grandes vagues vertes où flottent ses jambes houleuses entre les muscles frais de la mer, quand je sombre avec elle comme une planche à travers des strates translucides, et ce grand bruit de cloches secouées qui nous accompagne sur la couche des profondeurs. Selenga, c'est quand flotte sa robe, comme un vol de mouette, ensoleillé au milieu des rues vides du matin. C'est dans de grands voiles battants, osselés de ses yeux comme une queue d'oiseau à traîne. Ce sont ces yeux liquides qui nagent autour d'elle comme une danse d'étoiles. C'est quand elle descend dans mes rêves, par les cheminées calmes de décembre, s'assied près de mon lit et prend timidement ma main entre ses petits doigts pour le difficile passage à travers les paysages solennels de la nuit, et ses yeux transparents à toutes les comètes, ouverts au-dessus de mes yeux jusqu'au matin.